Go leor na foirne. Bhuel, tá cúl báire den scoth ag Naomh Adhamhnáin, sin é Seán Patton. Tá Peter McEneff istigh in ionad Conor Park agus bhí Caoilfhionn Ward ag imirt nuair a ghnóthaigh siad Craobh an Chontae ag deireadh i 2014. Tá Conor O'Donnell ar dhuine de thriúr deartháir atá ag tosnú inniu agus ina theannta sa leathlíne cúil tá Kieran Tobin agus Peter Devine. Darren Mulgrew agus Kevin Keeley atá i lár páirce le Shane O'Donnell ag feidhmiú mar leath-thosach láir. Neart taithí freisin ag Seán McVeigh agus an t-aon athrú ar an bhfoireann a bhuail Naomh Mícheál sa gcluiche leathcheannais ná Pádraig McGettigan istigh in ionad Conor O'Donnell Junior. Niall O'Donnell atá ar imeall na cearnóige. Tá Naomh Conaill cleachtach ar chluichí ceannais. Seo an séú ceann acu as an seacht gcinn deireanach agus d'imir an cúl báire Stephen McGrath i ngach ceann acu. Tá Jason Campbell ag déanamh go maith dóibh mar lánchúlaí agus tá líne leathchúil den scoth acu le Ethan O'Donnell, Anthony Thompson agus Eoin Wade thar a bheith éifeachtach. Leo McLoone agus captaen na foirne Ciarán Thompson a thosaíonn i lár páirce agus ar ais ar an bhfoireann arís tá Marty Boyle ag uimhir 12. Ina theannta ar an líne ceathracha slat tá na deartháireacha Eunan agus Odhrán Doherty. D'aimsigh Charles McGuinness 5 phointe sa gcluiche leathcheannais. Cén chaoi a n-éireoidh leis inniu? Anois beidh nóiméad ciúinis in onóir imreoir de chuid Seán McCool a fuair bás go tragóideach inné, sin é Martin Griffin, agus go ndéana Dia grásta ar a anam. Griffin won three Ulster medals with Donegal over three decades, 1974, 1983 and in 1990. He was also a member of the last McCool's team to win a county championship in 1977. At the age of 36, he was recalled by Brian McEniff for an Ulster final in 1990. Cairde, let us observe a moment's silence in honour of the memory of the late Martin Griffin. Ar dheis Dé go raibh a anam uasal. Suaimhneas síoraí ar anam Martin Griffin agus anois Amhrán na bhFiann agus beidh sé á chasadh dúinn inniu ag Brónach Harkin ó CLG Iorras, buaiteoir de chuid Scór na nÓg agus anois cloisfidh muid uathu siúd. So seasaigí le bhur dtoil, tabhairigí aghaidh ar ár mbrat náisiúnta agus tabhairigí onóir go deireadh le bhur dtoil do Amhrán na bhFiann. Seantír ar sinsear feasta, ní fhágar faoin tír ná faoin dtráth. Anocht a théim sa bhfear ná bhfuil le gan ar dhíol chun báis nó saol le gunnaí scréach faoi lamhach na bpiléar. Seo libh ceannaigh Amhrán na bhFiann. Nár laga Dia thú, Brónach Harkin. Amhrán na bhFiann casta go hálainn agat ar fad. Is beagnach réidh mar sin chun tús a chur leis an aicsean anseo i bPáirc Sheáin Mhic Cumhaill i mBealach Féich. I bhfeighil na feadóige, Enda McFeely ó Naomh Muire sa Conmhaí, an tríú cluiche ceannais aige féin. Bhí sé sa lár freisin nuair a d'imir Naomh Conaill i gcoinne Cill Chartha i Leitir Ceanainn coicís ó shoin. Agus na nóiméadachaí deireanach mar sin don chluiche, b'fhéidir iad neirbhíseach, go háirithe b'fhéidir imreoirí Naomh Adhamhnáin. Jarlath. Yeah, tá an ceart agat. Tá siad iontach óg agus giota soineanta, a deir daoine fosta. Téann siad chun tosaigh ach níl siad sásta an farasbarr sin a choimeád le himirt cineál cosanta agus, bhuel,. dianscrúdú acu inniu in éadan foireann atá ag dul fá choinne 3 ina dhiaidh a chéile mar a dúirt mé agus chomh maith le seo, seo an chéad bliain do na Gleanntaí a bheith ag imirt i gcluiche Chumann Lúthchleas Gael agus is ócáid iontach mór don chlub so tá muintir na Gleanntaí ag dúil go mór leis an tríú ceann ina dhiaidh a chéile in éadan foirne a bhfuil an-chuid traidisiún ins na n-áiteanna ach nach bhfuil ceann bainte acu ó bhí 2015 ann agus ba bhreá le Naomh Adhamhnáin é a bhaint inniu. Enda McFeely ag cinntiú go bhfuil 30 imreoir ar an bpáirc agus nach bhfuil ceann de na foirne ag iarraidh dallamullóg a chur orainn ach anois an liathróid caite in airde ag Enda McFeely agus is iad na seaimpíní an tseilbh na peile ar dtús le Eunan Doherty. Ar ndóigh go leor fuinnimh sa dá leathlíne cúl agus tosaithe ag Naomh Conaill agus, bhuel, ar ndóigh roinnt conspóide faoin Chraobh 2020 atá fós le réiteach b'fhéidir ach ag an bpointe seo, Naomh Conaill ar thóir, mar a bhí Jarlath ag trácht air, ar a dtríú chraobh as a chéile. Níor ghnóthaigh siad an chéad cheann go dtí 2005 agus bhí Anthony Thompson agus Marty Boyle, beirt atá ar an bpáirc inniu, ag imirt sa gcluiche sin 16 bliana ó shoin. Seo chugainn Ethan O'Donnell, fear a fuair cúpla pointe álainn an lá cheana ach brú air fós ag O'Donnell agus ní raibh sé in ann an ceann sin a bhualadh go cruinn toisc an bhrú a bhí air agus is féidir le Naomh Adhamhnáin den chéad uair le Seán McVeigh dhul ar an bhfrithionsaí ach McVeigh toilteanach díreach an seilbh a choinneáil agus is dóigh go b'in pátrún a fheicfeas muid sa chluiche, Jarlath, an dá fhoireann i mbun seilbhe ar feadh tréimhsí fada. Yeah, agus feiceann tú sin agus bhí muidinne ag an cluiche Leitir Ceanainn, an cluiche leathcheannais idir Naomh Conaill agus Cill Chartha agus bhí mar seo ins na nóiméadaí luatha den chluiche seo fosta agus ansin socraíonn an cluiche síos agus feicfidh muid peil mhaith oscailte mar a chonaic muid sa chluiche leathcheannais. Níl cóir na gaoithe ag dul a imirt ról suntasach sa chluiche seo inniu ná cosúil leis an chluiche leathcheannais i Leitir Ceanainn nuair a bhí, bhuel, an aimsir go holc go fírinneach ar an lá sin ach mar a dúirt mé tá na coinníollacha foirfe inniu agus ar a laghad ní chuirfidh sé sin isteach ar chaighdeán na peile. Pádraig McGettigan agus streachailte siar agus bhí an bhuntáiste á thabhairt chuige ó Enda McFeely ach anois tá Naomh Adhamhnáin chun an chic saor seo a thógáil le Niall O'Donnell an caiptín siar chomh fada lena dheartháir Shane agus seo chugainn Caolan Ward, fear ar ndóigh a bhfuil taithí idirchontae aige le Dún na nGall, d'imir sé sa tsraith i mbliana dóibh, in ainneoin nár imir sé sa chraobh. Seo chugainn McEneff istigh in ionad Conor Park ach ag imirt i bhfad níos faide chun cinn ná mar a imríonn Park agus siar anois chomh fada le Ward agus níl duine ná deoraí de chuid Naomh Chonaill i limistéar Naomh Adhamhnáin. 15 taobh thiar den pheil acu agus obair le déanamh ag Naomh Adhamhnáin má tá siad chun bearnaí a aimsiú. Seo chugainn Aaron Deeney. Agus McVeigh, a ghnóthaigh craobh an chontae leis na hiománaithe seachtain ó shoin, an chéad chraobh in imeacht 30 scór bliain ag Cumann Naomh Adhamhnáin, bhuail siad Setanta. Agus anois seo chugainn Kevin Keeley, duine eile a bhí ag imirt an tseachtain seo caite sa mbua stairiúil sin do na hiománaithe. Arís an dá fhoireann díreach ag caitheamh súil ar a chéile, níl aon tacail crua ná tada curtha isteach go fóill ar chaon taobh. Cluiche cairdiúil go dtí seo ach ní dóigh liom go mbeidh sé go ceann i bhfad. McEneff anois an ghadaíocht déanta go maith ag Leo McLoone agus sin b'fhéidir a bhí de dhíth ón gcluiche agus McLoone ag déanamh go maith chun an tseilbh a ghnóthachtáil ar ais go Naomh Conaill. Gallagher spás amuigh anseo ar an gcliathán más féidir leo é a choinneáil istigh tá sé ag Kevin McGettigan. Gallagher babhta amháin eile agus anois chuile dhuine ach imreoir amháin tarraingthe siar ag Naomh Adhamhnáin. Eunan Doherty. Sá boise tugtha uaidh do Eoin Dowling an seilbh go fóill ag Doherty ach anois siar go dtí Odhrán Doherty a dheartháir. Ceann sin isteach i dtreo McGuinness ar imeall na cearnóige ach dorn amach go maith agus gnóite ar an talamh ag Dara Mulgrew, mac le Charlie ar ndóigh ó phainéal Dhún na nGall 1992. Peter Devine. Agus b'fhéidir toisc go bhfuil go leor d'imreoirí Naomh Conaill ins an taobh ionsaíoch den pháirc go mbeidh spás anseo do Naomh Adhamhnáin agus d'fhéadfaí an marc a thógáil ansin ag McGettigan ach tá McGettigan ag dhul tríd agus tá seans ar chúl ach tá an dorn tugtha de agus an chéad scór den chluiche faighte ag Eoin McGeehan agus d'oibrigh siad go maith chun an scór sin a fháil. Yeah, rinne sé an rud ceart. A luaithe agus a fuair sé an liathróid ansin ón phas iontach ó Padraig McGettigan, bhí an seans cúil a mhair b'fhéidir soicind amháin ar shiúl agus bhí sé le ciall é a chur thar an trasnán leis an dornán. Ach na rudaí ba shuntasaí go dtí seo ná sílimse go bhfuil níos mó teagmhála ag Seán Patton cúl báire Naomh Adhamhnáin le b'fhéidir an chuid is fearr de na tosaithe. Mar just mar gheall ar an dóigh a bhfuil siad ag imirt agus an dóigh a bhfuil cluiche Chumann Lúthchleas Gael ag dul ann agus go n-imríonn an cúl báire mar an seachtú cosantóir, rud a chuidíonn go mór leis an leis an cur chuige atá ag foireann sa lá atá inniu ann. Agus an dara rud ná an díshealbhú den scoith sin a bhí ag Leo McLoone agus ba mhór an trua nach raibh siad ábalta críochnú le scór. Conor O'Donnell ar ais go dtí Dara Mulgrew. Duine a bhí ag imirt sa 2014 nuair a ghnóthaigh Naomh Adhamhnáin go deireadh. Mar aon le Caolan Ward. Agus arís, chuile dhuine tarraingthe siar ag Naomh Conaill ag cur iachall ar Naomh Adhamhnáin a bheith cruthaíoch agus roinnt samhlaíocht a thaispeáint. Seán McVeigh. Mulgrew. Sa tóir air tá Kieran Gallagher. Agus arís toilteanach an seilbh a choinneáil i láthair na huaire le Shane O'Donnell. Roinnt coisíocht uaidh siúd agus roinnt luas b'fhéidir ag teastáil chun bearnaí a aimsiú ach Naomh Conaill toilteanach go leor an seilbh a fhágáil acu i láthair na huaire. Devine. Agus arís iarracht b'fhéidir ar an ndíshealbhú ansin Devine faoi bhrú ach tá cor coise déanta ansin ar Peter Devine agus cic saor isteach do Naomh Adhamhnáin. An ceart arís ag an réiteoir ansin, just feiceann tú anois an calaois, just an cor coise ag dul isteach ansin agus tugann Eddie McFeely an réiteoir an saor cic do Naomh Adhamhnáin. Kieran Gallagher an fealltóir an babhta sin. Tugann Shane O'Donnell anois an spás os a chomhair. Ar ais go dtí an t-aon scórálaí sa gcluiche, b'in é McGeehan, agus anois Deeney trasna na páirce go dtí Peter Devine. Ní tá rá nach raibh go leor seilbhe ag Naomh Adhamhnáin go dtí seo. Pointe amháin acu ar chlár a scór. Agus anois seo é Aaron Deeney arís. Beirt ó Naomh Conaill ina theannta agus anois brú arís ansin ar McGeehan agus an tseilbh caillte aige ach gnóthaithe ar ais ansin ag Dara Mulgrew agus cic saor mheallta agus tuillte ansin ag Dara Mulgrew. Amharcann Naomh Adhamhnáin níos díograisí agus níos fuinneamhúla ins na nóiméadaí luatha seo den chluiche. An cur chuige malltriallach atá acu ag an phointe seo, ní chuirfeadh sé sin isteach orm an oiread sin mar nuair a bhíonn an cur chuige sin agatsa, tugann sé am don fhreasúra fáil ar ais agus chonaic muid an chéad scór a fuair siad, fuair siad é ar an fhrithionsaí agus b'fhéidir gur sin an bealach is fearr chun scóranna a fháil na laethe seo. Ach seo pas iontach anseo isteach go dtí Pádraig McGettigan atá ag amharc measartha contúirteach ins an chluiche seo go dtí seo. Tá McGettigan. Cuireann an ceann sin siar agus anois roinnt spáis ag Kieran Tobin. Kieran Tobin ar an gciotóg ach tabharfaidh sé an liathróid ach ar chaith sé í? M'anam gur chaith Peter McEneff a bhí ag fanacht ach bhí an réiteoir ag rá gur chaith sé an liathróid ina threo. Feicimid arís é díreach ag an phointe seo an bhfaigheann sé an liathróid Kieran Tobin. Bhuel bhí, sílimse go raibh a lámh á tharraingt ach tá an ceart ag an réiteoir de réir na rialacha mar gheall ar gur chaith sé an liathróid. Ach aontaím leat, bhí a lámh á shrachailt ach bíodh sin mar atá, an cic saor tógtha go sciobtha ag Naomh Conaill. 8 nóiméad caite agus ní hé nach raibh aon scór acu go fóill, níor chuir siad ceann amú go fiú. Kieran Gallagher anois agus Eoin Wade taobh amuigh dhó. Duine de na seanfhondúirí ar ais go dtí Gallagher. Deis scórála uillinn ghéar do Gallagher ach tá an ceann sin ag dul isteach i lámha an chúil báire Seán Patton. Agus Patton á bpasáil sin amach chomh fada le Shane O'Donnell. Ar ais chuig an cúl báire, an Garda, an t-iarimreoir sacair Seán Patton. Bhuel, níl cuma cluiche ceannais an chontae ar an fhaisean go fóill, chaithfeá a rá. Ar ndóigh, go hiondúil ins an taobh seo tíre i mí na Samhna do chluichí ceannais, bíonn sé gaofar, bíonn sé báisteach, tá an aimsir go deas inniu do chluichí ceannais, b'fhéidir gur b'in atá ag cur as do na himreoirí. Níl siad cleachtach ag imirt i laethanta breátha an t-am seo bliana. Anois, splanc eicínt ag teastáil. Sin é Dara Mulgrew, an-fheiceálach go dtí seo. McGeehan, an t-aon duine a scóráil sa gcluiche go dtí seo agus 9 nóiméad caite sa chéad leath. McEneff. Agus arís, muna bhfuil aon roghanna aige, é toilteanach díreach an seilbh a choinneáil agus an dá fhoireann toilteanach dul siar. Niall O'Donnell. Anois seo chugainn Caolan Ward tríd an lár. Agus tuigeann an slua go bhfuil deis ag Naomh Adhamhnáin anseo le Aaron Deeney. Pointe amháin faighte aige sa chraobh go dtí seo. Agus anois bhí sé deis an darna ceann a fháil agus ceann sin oibrithe isteach go dtí O'Donnell agus anois deis ar chúl ag Shane O'Donnell blocáilte síos go hiontach ansin ach an deis is fearr cruthaithe sa gcluiche go dtí seo ag Naomh Adhamhnáin. Thar an trasnán, ba é sin an rogha is fearr ansin mar just bhí barraíocht corpanna idir é féin agus an cúl agus arís sílimse gur míbhuntáiste an pas deireanach é sin, Gary, níl fhios agam cad é a shíleann tú féin, ba cheart dó just é a chur thar an trasnán leis féin. Cluiche atá íseal scórála mar seo go háirithe sa chéad leath, is ionann scór amháin, cúilín amháin, is cúilín iontach mór é. B'fhéidir croitheadh beag bainte as Naomh Conaill ansin. Ceapann siad go mb'fhearr dóibh dul suas agus rud éicint a chruthú, b'fhéidir, seachas fanacht go dtarlódh rud eicínt. Sin é Kieran Gallagher. Jack McElwee. Ar ais go dtí Ciarán Thompson, a fuair 2 phointe gleoite sa gcluiche leathcheannais agus a chuid tallanna ag teastáil sa gcluiche seo inniu. McGettigan go dtí an captaen Ciarán Thompson. Ar an gciotóg más maith leis agus Thompson ag cruthú na deiseanna dhó féin ar an gciotóg, Ciarán Thompson agus arís gairid isteach lámha an chúl báire Seán Patton. Gach rud go maith faoin iarracht sin ó Thompson ach an chríoch. Ruathar den scoith, caithfidh mé a rá, agus bhris sé an líne cosanta ansin go han-éifeachtach. Rud atá ag tarlú sa chluiche seo, táimid ag amharc, má amharcann tú ar Conor Ó Domhnaill agus Dara Mulgrew, uimhir 6 agus uimhir 8 i Naomh Adhamhnáin, tá siadsan ag seasamh díreach chun tosaigh ar Charlie McGuinness a rinne an-chuid damáiste in éadan Cill Chartha sa chluiche leathcheannais. Scóráil sé, sílimse, 1, 5, 1, 6 agus tá siad ag iarraidh cineál gan an píosa oibre sin a ligint sa chluiche seo agus tá sé ag obair, caithfidh mé a rá, mar ní dóigh liom go bhfuil an cineál plean B ag na Gleanntaigh go fóill. McVeigh chun tosaigh go dtí Mulgrew. Agus anois, an féidir leo rud eicínt a chruthú? Luas ag teastáil ó lár páirce, Kieran Tobin ag tíocht chun tosaigh. 1-5 aimsithe ag Kieran Tobin sa chraobh go dtí seo freisin. Breá ábalta scóráil, má fhaigheann sé an deis. Chomh maith leis an bhfear seo, Niall O'Donnell, ach b'fhearr leis a bheith níos gaire don chúl, b'fhéidir. Sin é Devine leis an gcic pas trasna na páirce. Chomh fada le. McEneff. Ceann sin i dtreo imeall na cearnóige briste síos ansin ach an chosaint go maith ansin ó Kevin McGettigan. Cic saor amach do Naomh Conaill. An chuma air go bhfuil eagla ar an dá fhoireann saghas dul sa seans agus tabhairt faoi dheis scórála ó i bhfad amach. Ach déarfainn go bhfuil you know céadatán seilbhe ar b'fhéidir 70 in aghaidh 30 do Naomh Adhamhnáin agus nuair atá siad ag déanamh mionscagadh ar an chluiche seo b'fhéidir anocht agus ins na seachtainí atá le teacht beidh siad ag caint air sin agus ar you know cad tuige nár bhain muid leas as an tseilbh sin agus b'fhéidir cúpla scór eile a fháil. An liathróid deireanach a chuaigh isteach, bhí sé furast go leor ceapadh a fháil agus ar an drochuair thit sé agus bhí scór ann dá dtiocfadh leo é a choimeád. Tá sin níos fearr ó Naomh Conaill ach Marty Boyle arís á bpasáil siar chomh fada le Leo McLoone. Agus tá cic saor isteach gnóite ag McLoone agus b'fhéidir deis acu ar an gcéad scór den chluiche. Ach fós féin, píosa maith amach ón chúl, ceathracha méadar agus tuilleadh b'fhéidir. Agus an foul déanta an babhta sin ag Kevin Keeley. Yeah, tiontú iontach ansin, caithfidh mé a rá, ag Leo McLoone agus. Bhuel, is imreoir iontach suntasach é agus tábhachtach do Naomh Conaill agus sin Rory Kavanagh, seanfhondúir de chuid Dún na nGall síos na blianta agus anois atá ina bhainisteoir fosta. Anois, an féidir le Ciarán Thompson an chéad scór den chluiche a aimsiú do Naomh Conaill 13 nóiméad go leith isteach sa chéad leath? Aghaidh ar an sprioc ó Chiarán Thompson, 10 bpointe faighte aige sa chraobh go dtí seo. Agus an ceann sin ag tíocht anuas agus sneachta orthu agus go hálainn. Agus tá na buanna sin ag Ciarán Thompson mar atá sé ar feadh na mblianta. Sár-scór agus tá muid gob ar ghob. Sár-scór in áit foirfe do chiotach, caithfidh mé a rá, agus bhí sé ábalta é a chur thar an trasnán agus is dóiche go raibh sé ag coimeád a shúil ar an chuaille thall ansin agus bhuel beidh Martin Regan iontach sásta leis an scór sin. Agus údar do lucht leanta Naomh Conaill a bheith glórach agus a bheith ag screadaíl. Le teann áthais théis an chéad scór de chluiche ceannais an chontae 20-21 a aimsiú. Pointe amháin an taobh anois agus an seilbh ar ais le Devine. Anois luas tríd an lár anseo ó Shane O'Donnell. An saghas luas a chruthaíonn deiseanna. Donnell ó i bhfad amach, an ceann sin ag titim i dtreo na cearnóige. Tógtha go hiontach thiar ansin arís ag Thompson. Agus anois ag tíocht amach tá McCloone ar ais go dtí an caiptín a rinne an ghabháil iontach sin, Ciarán Thompson. Chuile dhuine beo tarraingthe siar ag Naomh Adhamhnáin an babhta seo. Leath bealach tríd an chéad leath, ní cuimhin liom aon chluiche ceannais an chontae nach raibh ach pointe amháin an taobh théis ceathrú uaire, Jarlath. Yeah, tá just sin an cur chuige mall trialach atá ag an dá fhoireann, níl siad sásta dul sa tseans. Chonaic muid cúpla splanc nuair a chuaigh cúpla acu, sílimse gurbh é Thompson, ar an ruathar fríd an líne cosanta agus ba mhaith liomsa níos mó ná sin a fheiceáil. Ach uaireanta nuair a bhíonn an cineál cur chuige cúramach seo agatsa, nach bhfuil tú sásta dul sa seans é a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige, tarlóidh cluiche mar seo. Agus tá súil agam i ndiaidh b'fhéidir an chéad briseadh uisce, de ghnáth athraíonn struchtúr an chluiche agus tosaíonn daoine ag imirt peile agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid sin anois. Ach ag an phointe seo, Gary, níl duine ar bith de chuid Naomh Conaill nó Naomh Adhamhnáin ar an taobh clé den chluiche anseo. Odhrán Doherty chuig a dheartháir Eunan. Thompson. Odhrán Doherty arís a fuair cárta dubh sa chéad leath ina mbua i gcoinne Chill Chartha ach níor chuir sé as dóibh rómhór an 10 nóiméad a chaith sé i mbosca an pheaca. Jack McKelvey ag caitheamh súil chun cinn ach níl mórán roghanna aige agus tá beirt fathaigh fir istigh ar imeall na cearnóige ag Naomh Conaill ach an-deacair an liathróid a sheoladh isteach chucu ó lár na páirce. Anois caithfidh siad an ceann seo a oibriú isteach. Siar arís chomh fada le Jason Campbell. Tá Conchúr Ó Domhnaill istigh ansin. Sin an fáth go bhfuil an oiread sin spáis ag Odhrán Doherty atá díreach amuigh ar imeall na páirce anois ar shiúl ón chluiche. Ultan Doherty agus arís McGuinness imithe chun talúna ach an seilbh gnóite ar ais ag O'Donnell agus seo chugainn Naomh Adhamhnáin ar an bhfrithionsaí agus tá roinnt iomrascála ar an talamh taobh amuigh den chúl ach seo chugainn Naomh Adhamhnáin agus an bhfuil an fheadóg séidte ag an réiteoir cic saor bronnta agus b'fhéidir go bhfuil duine eicínt ag dul isteach ar leabhar nóta an réiteora anseo. Yeah, tá an ceart agat ansin, just chonaic muid iad ar an fhrithionsaí, sin an t-am is fearr agus an bealach is fearr le scóranna a fháil, nuair atá an chuid is fearr den fhreasúra i do thaobhsa den chluiche, fáil ar ais sciobthaí gasta agus is féidir leat agus úsáid a bhaint as an spás. Just rud eile atá cineál suntasach ná an dóigh a bhfuil Odhrán Doherty ag imirt, sin uimhir 11 do na Gleanntaigh, chun spás a thabhairt do Charlie McGuinness, tá seisean ag imirt go leathan amuigh ó scliúchas na himeartha. agus tá sé cineál ag imirt beagnach mar chosantóir. Anois tá sin feicthe ag Naomh Adhamhnáin agus tá Conchúr Ó Domhnaill ag fanacht siar, níl sé á leanstan agus feiceann tú Dara Mulgrew ag dul siar fosta agus go fírinneach tá sé ag obair mar níl ag éirí go rómhaith le sruth peile na nGleanntaí mar gheall air seo. Sea, an sos uisce mar sin. Bhí deis amháin is dóigh ann ar chúl sa chéad leath, Jarlath do Naomh Adhamhnáin agus Cruthaíodh go maith tríd an lár ach ar deireadh, b'fhéidir gur chóir dóibh an, mar a dúirt tú, an pointe a thóigeáil. Yeah, just an sraith pasanna a bhí ann, bhí sé iontach maith. Just díreach ag an am sin, Conchúr Ó Domhnaill nuair a fhaigheann sé an liathróid, tugann sé do Shane O'Donnell. Anois, de ghnáth déarfá má tá duine in áit níos fearr ná tú, go háirithe nuair is scórálaí agus fear cumasach cosúil le Shane O'Donnell atá ina tosaí nádúrtha, b'fhearr i bhfad é a thabhairt dó. Ach de réir mar atá tú ag ionsaí ar an ar an chúl agus bhí, tá Stephen McGrath, tá an-chuid taithí aige mar chúl báire, bhí seisean ábalta theacht amach, an spás a mhaolú agus díreach ag an am sin ba cheart dó é a chaitheamh thar an trasnán leis an dornán, mar a rinne Eoin McGeehan ins na nóiméadaí luatha sa chluiche nuair a fuair sé an seans, chuir sé thar an trasnán é leis an dornán. Cé go raibh cineál splanc de sheans ann fá choinne chúl, a Gharry. Bhuel, feicfidh muid ansin leis a hata. Declan Bonner, bainisteoir Dhún na nGall, Stephen Rochford an roghnóir lena thaobh ansin agus iad ag caitheamh súil ghéar ar an aicsean, ar ndóigh, roimh an tsraith náisiúnta, b'fhéidir, a thosós ag deireadh mí Eanáir na bliana seo chugainn, le cúnamh Dé. Agus, bhuel, thug Leo McLoone a chuid do Dhún na nGall thar na mblianta, ar ndóigh, craobh uile-Éireann 2012. Agus anois ar aghaidh linn leis an imirt agus an tseilbh ag Dara Mulgrew. Fada le Peter Devine agus iad ag iarraidh tús sciobtha a chur leis an darna ceathrú don chluiche. McEneff. Arís mar a bhí ar feadh an chuid is mó den chéad leath, imreoirí tarraingthe uilig siar ag Naomh Conaill. Caolan Ward. Fanacht anois le roinnt gluaiseachta ó Conor O'Donnell. Ag Shane an deartháir ar ais go dtí Ward. Uair amháin eile. Níl mórán bearnaí ann. An líne cosanta gorm sin ó na Gleannta, ó Naomh Conaill os a gcomhair amach. Trasna na páirce ó Seán McVeigh go dtí Caolan Ward. Uair amháin eile. Anois, duine eicínt ag gluaiseacht taobh istigh agus sin a theastaíonn agus an pas tugtha acu McGeehan ar ais go dtí Niall O'Donnell ach an seilbh caillte aige an-chosaint arís ó Naomh Conaill. Chomh luath agus a fuair Niall O'Donnell seilbh tháinig triúr sa mullach air ag cinntiú nach ngabhfadh sé níos faide. Agus feall ansin ar Ethan O'Donnell agus cic saor isteach atá ann do Naomh Conaill ach níl cic saor isteach déarfaidh mé, cic saor siar a bhí ann. Seo chugainn Eunan Doherty, an t-aon duine a bhfuil cárta buí faighte aige sa gcluiche go dtí seo. 19 nóiméad isteach sa chéad leath, pointe amháin an taobh. Agus anois seilbh caillte ag Thompson ach pioctha suas ag Doherty. Ar ais go dtí Oran Doherty. Anois tá sé chun an ceann sin a sheoladh isteach i dtreo imeall na cearnóige agus tá an tseilbh gnóite acu anseo agus seans b'fhéidir ag McGettigan ar ais go dtí Wade agus ó Wade le lag-iarracht isteach i lámha an chúlbáire Seán Patton agus cic saor amach ach bhí deis ansin ag Eoin Wade. Ach ar a laghad chonaic muid rud éigin ag tarlú ansin nuair a thriosaigh sé seans agus nuair a chaith sé an liathróid isteach. Ag fírinneach le Eoin Wade, tá sé go maith ag dul chun tosaigh agus ag fáil scóranna dó féin ach ag an am sin, sa tráth sin, ba cheart dó é a chur thar an trasnán. Ach ar a laghad chonaic muid rud éigin ag tarlú sa chluiche seo in áit pas, pas, pas agus peil chaomhnachach mar a déarfá. Conor O'Donnell le Peter Devine taobh amuigh dhó. Seo é Devine. Anois roinnt coisíocht anseo ó Niall O'Donnell. Ar ais go dtí Keeley agus roinnt frustrachas i measc an tslua freisin, iad ag cur iachall ar na himreoirí níos mó gearradh a bheith ina gcuid imeartha. Seo é Shane O'Donnell, deis cruthaithe aige dó féin agus O'Donnell ag súil go dtiocfaidh an ceann seo isteach agus, bhuel, níl ann ach 3 scór sa gcluiche ach sin scór chomh maith agus a fheiceas tú in aon chluiche ceannais contae faighte ag Shane O'Donnell. Yeah, agus feicfidh tú sin ó am go chéile ó Shane O'Donnell, fear iontach, iontach cumasach é. Shíl mé féin go raibh sé cineál ag seoladh giota ar fóraoil ar thaobh na láimhe deise ach bhí na maoir in san áit is fearr chun é a fheiceáil ag dul thar an trasnán agus cúilín aonarach den scoith ó imreoir aonarach den scoith. Sin 1-6 anois faighte ag O'Donnell sa chraobh i mbliana. Ní dóigh liom go bhfuair sé mórán pointí níos fearr ná an gceann sin. Ach arís, ghlac sé an fhreagracht air féin agus b'fhéidir go b'in rud nach bhfuil formhór na himreoirí amuigh ar an bpáirc ag déanamh i láthair na huaire. Trasna anseo i dtreo Seán McVeigh. Ba chóir go dtabharfadh an scór sin ardú meanmna do Naomh Adhamhnáin. Is gur féidir leo scóranna a fháil i gcoinne rogha na coitiantachta ó na Gleannta. Ward trasna na páirce chomh fada le Aaron Deeney. Níl mórán gluaiseachta taobh istigh, mar sin caithfidh siad an tseilbh a choinneáil amach thart ar lár na páirce. Devine. Feiceann sé go bhfuil acraí os a chomhair agus i bhfaiteadh na súl tá sé go domhain taobh istigh de limistéar Naomh Conaill. Bhí duine eicínt ag tíocht ansin ar a ghualainn ar thóir pas. Bhí Shane O'Donnell ag tíocht in aice le Peter Devine ach shocraigh sé an liathróid a chur siar. McVeigh. Niall O'Donnell an captaen. Splanc eicínt ag teastáil ón gcluiche. Ward. O'Donnell. Na himreoirí contae leis an gcomhimirt ach O'Donnell faoi bhrú i mbaol an tseilbh a chailleadh. Agus coinnithe acu anseo le Aaron Deeney. Trasna go dtí Keeley. Ach plúchann Naomh Conaill an té atá i mbun seilbhe agus sonc sa droim ansin is dóigh liom tugtha agus sea, cic saor isteach do Naomh Adhamhnáin. Caithfidh siad a bheith iontach cúramach ar an taobh sin den pháirc. Tá siad lag díreach ar an líne leath tosaigh ansin. Tá siad, sin an áit is mó a bhfuil na díshealbhuithe ag tarlú agus b'fhearr i bhfad an liathróid a choimeád ar shiúl ón áit sin den pháirc agus a bheith ag obair síos na sciatháin, áit a bhfuil an oiread sin spáis. Just, dúirt muid ag tús an chluiche go raibh cineál cuma giota soineanta ar Naomh Adhamhnáin ó am go chéile ar an dóigh a n-imríonn siad. Tá siad óg, níl an oiread sin taithí acu ag an leibhéal seo agus anois seo seans iontach do Shaun Patton, an cúl báire, iad a chur níos mó chun tosaigh. Bhuel, sciorr Patton agus é i mbun ciceála agus tá an liathróid imithe go neafaiseach amach ar chlé agus ar fóraoil agus is dóigh liom go b'in an chéad liathróid atá imithe amú sa gcluiche. Ní hionann sin is a rá go bhfuil caighdeán na peile chomh hiontach sin nach bhfuil siad á dhéanamh sin ach just bhí a laghad seansanna ann don dá fhoireann agus anois seo seans. Liathróid gnóite ar ais ag Naomh Adhamhnáin agus anois seans iontach anseo ag McGeehan agus tá an chéad chúl den chluiche faighte ag Eoin McGeehan agus tá cheithre phointe de bhearna idir na foirne. Eoin McGeehan leis an tríú cúl de chraobh na bliana seo. Á, tá léargas ag teastáil nuair a dhéantar meancóg mar sin. Amharc ar an pas sin a théann isteach. Á, an pas sin agus an léargas a bhí aige. Ní, just, ní bhfuil mé ábalta a fheiceáil cé a rinne an pas ach eisean an oiread céanna de laoch agus atá Eoin McGeehan. B'fhéidir go bhfeicfimid arís é, Gary, mar gheall ar go bhfuil gortú ann. Ach anois. Níl, sin an scór atá tuillte ag an chluiche seo go dtí seo. Tá Naomh Adhamhnáin go mór chun tosaigh, amharcann siad níos ocrasaí, tá i bhfad níos mó fuinnimh acu, tá siad níos díograisí don chluiche agus an chuma ar an scéal go bhfuil cineál géarghá orthu an cluiche seo a bhuachan. Sílim go bhfuil Aaron Geaney i ndiaidh rud éigin a dhéanamh, sin an dara cárta buí do Naomh Adhamhnáin, Gary, go bhfios dom, agus caithfidh siad a bheith iontach cúramach. Ní maith an rud é do chosantóir uimhir 4 cárta buí a fháil. So, seo é arís, sílimse, an. Feicfidh muid ansin ar bharr scáileáin ansin go b'in é an uair go raibh, bhuel, fuair Aaron Deeney an cárta buí. Agus sé Jimmy White an fear taobh líne ar an taobh eile sin, tháinig sé díreach os comhair a súl agus is réiteoir den scoith é fosta i do chontae agus, bhuel, caithfidh mé a rá go bhfuil na maoir iontach ciallmhar sa chluiche seo. McCloone. 5 nóiméad go leath ama, sin an méid, agus tá Naomh Conaill cheithre phointe ar gcúl. Thompson. Agus cheana féin níos mó ag gearradh in imirt Naomh Conaill mar tuigeann siad i gcluiche mar seo is mór an fharasbarr í cheithre phointe. Gan amhras. McAlvey. Ceann íseal isteach agus cor coise déanta ansin ar Chiarán Thompson agus ní féidir deiseanna mar seo a thabhairt d'imreoirí ar nós Ciarán Thompson, go háirithe sa spota seo ar thaobh na láimhe deise den chúl. Yeah, tá an ceart agat. Díreach i ndiaidh do fhoireann cúl a fháil, you know, tá sé thar a bheith tábhachtach an chéad chúilín eile díreach ina dhiaidh sin a fháil agus i bhfad rómhinic a tarlaíonn sé an bealach eile. Faigheann an freasúra b'fhéidir dhá nó trí nó ceithre scór i ndiaidh a chéile. agus cluineann tú, ó, ó, fuair muid an cúl, ní dhearna muid rud ar bith. So, sé an chomhairle a thabharfainn do Naomh Adhamhnáin agus 5 bhomaite ag tarraingt roimh dheireadh an chluiche, dul síos ar an frithionsaí, dul sa tseans chun scór a fháil leis an farasbarr sin a choimeád idir an dá fhoireann. Thompson. Agus arís, go leor leor airde lena chic, go leor leor cruinneas lena chic. Tá sé sin paiteanta ar fad ó Chiarán Thompson, cúl glan idir na foirne. Agus nach bhfuil siad ádhúil go bhfuil a leithéid d'imreoir acu atá ábalta na saorchiceanna ó fada amuigh a ghlacadh. Seo an darna ceann iontach atáimid i ndiaidh a fheiceáil ó Thompson. I bhfad níos mó torann le cloisteáil ó na seastáin freisin de bharr an méid a tharla le cúpla nóiméad anuas. McGeehan le pas gleoite trasna chomh fada le Mulgrew. Scór gleoite anseo dá bhféadfadh siad críochnú le McEneff ag aimsiú rud eicínt. Ach anois seo chugainn Eoin Dowling. Dowling. Iarracht isteach i dtreo imeall na cearnóige agus arís an blocáilte go hiontach istigh ansin. Boyle a bhí ann ach bhí seans eile ar chúl ag Naomh Adhamhnáin. McGettigan sílim a fuair é an t-am sin agus arís é a chur thar an trasnán. Sin é McGettigan arís. Ach tá Naomh Adhamhnáin ag cruthú deiseanna nuair díreach a chiceálann siad an liathróid isteach i dtreo imeall na cearnóige mar ní maith le cosantóirí an liathróid a bheith ag teacht isteach ina gcoinne. Eunan Doherty, ruathar maith uaidh siúd agus é streachailte siar freisin. Cic saor isteach do Naomh Conaill. Níl fágtha acu ach 2 nóiméad go leith go dtí an bhriseadh. Seans go mbeidh nóiméad nó dhó, b'fhéidir, d'am cúitimh le cur ar an 30 nóiméad. Agus ba bhreá le Na Gleannta scór eile a aimsiú roimh an bhriseadh. Ach níl faighte acu ach 2 scór ó 2 shaorchic de chuid Ciarán Thompson. Calvey. Ceann sin isteach go dtí McGuinness ach arís ní bhfuair sé mórán liathróide inniu agus aon uair a fhaigheann, bhuel, an díshealbhú déanta agus mar bharr ar an ndonas an tseilbh caillte acu. Tá soiléir acu go bhfuil plean ag Naomh Adhamhnáin do Charlie McGuinness, rud nach raibh ag Cill Chartha agus sin an difear idir an dá fhoireann ar an lá sin. Seo é Patton trasna go dtí Deeney. Kevin Keeley. Agus trasna faoin seastán, áit atá Peter Devine ag fanacht. Ach arís, iad breá toilteanach, díreach seilbh a choinneáil, gan aon rud seafóideach a dhéanamh, ag cur iachall ar Naomh Conaill dhul sa tóir orthu, agus b'fhéidir gurbh é sin a eascródh na mbearnaí. Shane O'Donnell, arís is iadsan atá 3 phointe chun tosaigh. B'fhéidir nach bhfuil sé go deas a bheith ag breathnú air, ach má ghnóthaíonn Naomh Adhamhnáin, déarfainn gur cuma leo sa mí-ádh cén chaoi a n-éiríonn leo Corn an Dr Maguire a thabhairt ar ais go dtí Leitir Ceanainn. Ward. Fós ag Caolan Ward agus anois trasnaíonn sé an líne 65 méadar ach a luaithe agus atá bagairt ar bith is siar a théann siad. Siod é McEneff go maith ó Peter McEneff ach an liathróid coinnithe rófhada aige ansin agus cic saor isteach do Naomh Conaill. An-obair chosanta ar fad ag dul ar aghaidh ar Naomh Conaill just ar an líne leathchúil ansin ach a luaithe agus a bhriseann Naomh Adhamhnáin fríd an líne sin tá siad contúirteach. Kevin McGettigan a d'imir sa 3 cinn de chraobhacha deireanacha a ghnóthaigh Naomh Conaill. Siod é deireadh sciorr Ultan Doherty agus é i mbun ciceála. Nóiméad amháin d'am cúitimh atá fógraithe, rud a chiallaíonn nach bhfuil ach nóiméad amháin fágtha anseo i mBealach Féich. Agus é sin déanta go slachtmhar acu ach tacal crua curtha isteach ansin ar dhuine d'imreoirí Naomh Adhamhnáin. An tseilbh anois ag Kevin Keeley. An féidir leo díreach deis amháin eile a chruthú roimh leath ama le Dara Mulgrew? Keeley. Niall O'Donnell taobh amuigh dhó. Anois O'Donnell ó 45 méadar agus an ceann sin buailte go hiontach ag Niall O'Donnell. Bhuel, bhí na cosa ag imeacht faoi nuair a bhuail sé an ceann sin. Lasc iontach de chic ó Niall O'Donnell. Sin an bealach is fearr chun na líne cosanta a shárú, é a chiceadh mór ard thar an trasnán agus nach iontach an tógáil sin do Naomh Adhamhnáin agus muidinne ag tarraingt dheireadh an chéad leatha. Arís, nuair atá tú ag amharc ar chluiche agus ag déanamh breithiúnais air, déanann tú é ina cheathrú. An chéad cheathrú, bhí sé idir dhá cheann na meá, b'fhéidir, Naomh Adhamhnáin chun tosaigh, ní raibh siad ábalta é a thaispeáint ar an chlár scóir, ach an dara cuid den, i ndiaidh bhriseadh uisce, ní fhaca muid ach amháin Naomh Adhamhnáin. Siod é Leo McLoone. An-choisíocht ó McLoone. Tá sé sin go hálainn ar fad agus McLoone ar an gciotóg agus tá sé sin níos fearr ó Naomh Conaill agus b'fhéidir gur comhartha go mbeidh dara leath maith againn anseo, Leo McLoone le scór ríthábhachtach do Naomh Conaill. Yeah, tá na himreoirí ag an dá fhoireann, imreoirí maithe aonaracha ag an dá fhoireann atá ábalta sin a dhéanamh agus nuair atá sin agat feicfidh tú splancanna cumais mar sin agus cúilín iontach ansin ó Leo McLoone. Bhuel, fheadóg séidte ag Enda McFeely chun deireadh a chur leis an chéad leath. Théis 20 nóiméad ní raibh ach pointe amháin ag an dá thaobh ach fuair cúl Eoin McGeehin cúl iontach do Naomh Adhamhnáin agus iadsan atá chun tosaigh ag an mbriseadh. Naomh Adhamhnáin 1-3, Naomh Conaill 0-3. You know, muid i ndiaidh leath iontach a fheiceáil ó Naomh Adhamhnáin. Sílimse go bhfuil taithí faighte acu mar gheall ar an chéad chluiche ach go háirithe, d'imir siad in éadan Cill Chartha. Nuair a bhí siad, sílimse, 5 chúilíní chun tosaigh agus nuair a lig siad Cill Chartha ar ais isteach sa chluiche, tháinig Cill Chartha ar ais agus bhain siad le dhá chúilíní. Agus nuair a tharlaíonn rud mar sin, tarlaíonn ceachtar de dhá rud. Feiceann tú é mar thréith san fhoireann nó mar laige san fhoireann agus tarlaíonn sé arís nó foghlaimíonn siad uaidh agus sílimse go bhfuil an ceacht foghlamtha acu mar gheall air sin agus Rory Kavanagh, bainisteoir den scoith, má fheiceann tú fosta an dóigh a bhfuil siad ag maolú tionchar Charlie McGuinness fosta, a bhí iontach tioncharach in éadan Chill Chartha, feiceann tú cineál go bhfuil bainistíocht ciallmhar ag dul ar aghaidh agus, bhuel, seo an uaillmhian atá ag na Gleanntaí, 2019, 2020 agus b'fhéidir 2021. Anois má chailleann siad inniu, is dóiche go mbeidh Naomh Adhamhnáin, lucht tacaíocht Naomh Adhamhnáin ag iarraidh an cárta sin a fháil. Ach seo ceann, sílimse, ceann de na scóranna, an seans cúil a fuair muid, a chonaic muid ansin cúpla nóiméad ó shin. An dá sheans a bhí siad ag cúl, you know, cuir thar an trasnán é. Sin an chomhairle atá ann, go háirithe nuair a fhaigheann tú cúl. B'fhearr i bhfad an triail a bhaint. Seo díreach i ndiaidh dóibh cúl a fháil, sin Padraig McGettigan atá ag imirt go maith inniu. D'éirigh go han-mhaith leis an ceann sin a fháil ar an chéad dul síos, thiontú agus b'fhéidir dá rachadh sé just ruathar amháin thar an trasnán leis an dornán. Sea, Naomh Conaill ar ndóigh, 5 cinn de chraobhacha atá acu. An chéad cheann suntasach go leor 2005, ansin 2010, 2015 i gcoinne Naomh Adhamhnáin. 2019, an bhliain seo caite. Tá súil acu agus b'fhéidir ceann eile inniu. Maidir le Naomh Adhamhnáin, 14 chraobh atá acu siúd ach bhí siad ina máistrí idir an bhliain 2007 agus 2014 nuair a ghnóthaigh siad 5 cinn de chraobhacha i nDún na nGall. Ach tá go leor obair faoi aois ar siúl acu le roinnt blianta anuas agus freisin nuair a chuimhníonn tú ar an iománaíocht agus peil na mban is Cumann an-láidir iad Cumann Naomh Adhamhnáin. Tá an ceart agat agus Gary, de réir mar atáimid ag caint agus go bhfuil cúpla nóiméad agat, más buan mo chuimhne, 25 bliana ó shin i gContae na Gaillimhe, chuaigh foireann óg de chuid Ceathrú Rua 25 bliana ó shin agus bhain siad craobh peile Gaillimhe agus bhí fear óg darb ainm Gary Mac Donncha atá in aice liom sa bhosca tráchtaireachta, fuair sé laoch na himeartha ar an lá sin. So comhghairdeas, is dóiche go bhfuil an-chuid cuimhní agat inniu mar bhí. Na Cealla Beaga onóir inniu ag tús an chluiche mar gheall ar gur bhain siad é 25 bliana fosta. Go raibh maith agat faoi sin, Jarlath. Sea, bhí lá iontach ann i staid Naomh Iarla i dTuaim nuair a bhuail muid Órán Mór Meáraí i gcluiche ceannais na Gaillimhe 25 bliana ó shin inné agus is gearr go mbíonn na blianta ag imeacht, sin an méid a dhéarfas mé. Ach Seán Óg de Paor ar an fhoireann sin fosta agus daoine eile dá leithéid. Ach siod é an cúl arís agus botún a bhí ann ón gcic amach agus b'fhéidir gurb é Shane O'Donnell a chuir an pas sin isteach agus sárchríoch mar a bhí tú ag tagairt dó. Yeah, glacann sin ó beirt nó triúr le cúl mar sin a fháil agus pas isteach an-léargasach caithfidh mé a rá mar just briseann sé fríd gach rud agus chun I gcluiche mar seo nuair a bíonn an imirt chomh malltriallach agus coimeádach agus daoine ag iarraidh seilbh a choinneáil, bíonn an frithionsaí iontach iontach tábhachtach. Sin an dóigh a fuair Naomh Adhamhnáin an chéad chúilín ansin ó Eoin McGeehan. Bhí an frithionsaí iontach iontach tapaidh acu ach ar an taobh céanna caithfidh tú a bheith iontach iontach fuinneamhúil agus fitáilte chun an bhfrithionsaí sin a fháil agus A bharraíocht ama, an rud atá ag tarlú sa chluiche seo ná tá na foirní ar fad siar nuair nach bhfuil an liathróid acu ach nuair a fhaigheann siad, nuair a dhíshealbhaítear an duine atá i seilbh na liathróide, níl sé de chumas ag na himreoirí rith ar ais chun tosaigh chun an spás sin atá ann a úsáid go héifeachtach agus is é an fhoireann a dhéanann sin is mó sa darna leath seo, is é sin an fhoireann a bhainfidh. Agus just rud deireanach sula dtosaíonn an cluiche. I mean, tá sé ag éirí dorcha anseo inniu i mBaile Féich, cé go bhfuil go raibh an ghrian ag soilsiú agus go raibh an aimsir go hiontach agus tá súil agam, ní dóigh liom go mbeidh breis am nó a dhath ar bith mar sin ann ach tá na coinníollacha foirfe agus an-chreidiúint tuillte don fhoireann páirce anseo i mBaile Féich mar is foireann cré in áit gainimh é agus thig leis an uisce a choimeád agus, bhuel, tá. Tá sé ag imirt go hiontach inniu. Sea, cinnte, bhí mé amuigh ag siúl ar an bpáirc roimh thús an aicsin agus mar a luaigh tú, cuma an-mhaith air ar fad. Naomh Conaill amuigh ar an bpáirc agus ní fhaca mé aon athruithe déanta acu ón gcúigear a tháinig amach ar dtús agus muid díreach anois ag fanacht le Naomh Adhamhnáin. Deis ag Naomh Adhamhnáin mar sin a chéad craobh a ghnóthachtáil le 7 mbliana agus 30 nóiméad peil ollmhór os a gcomhair amach ach, bhuel, ní raibh mórán tráchta ar Naomh Conaill aisteach go leor i thús na bliana i nDún na nGall, bhí siad b'fhéidir áirithe ar an gceathrú fhoireann is fearr ach tá saghas rith an rása leo le roinnt cluichí anuas agus. Tuigeann siad conas cluichí móra a ghnóthachtáil. Tá an ceart agat agus I mean nuair, sílimse féin gur tháinig siad sin tríd an chuid níos deacra de na babhtaí nuair a bhí orthu imirt in éadan Gaoth Dobhair sa chluiche ceathrú ceannais, Cill Chartha sa chluiche ceathrú leathcheannais. Thiocfadh leis an dá chluiche sin dul ceachtar den dá bhealach go fírinneach, Gary, agus bhí siad i bhfad níos fearr ná Gaoth Dobhair a bhí mar rí na coitiantachta ar an lá sin agus ar ndóigh Cill Chartha sa chluiche ceannais. Ach just rud eile nuair a bhí tú ag caint faoi 25 ó shin, 25 ó shin anseo i nDún na nGall, Bhain na Cealla Beaga é don darna huair as a chéile agus an fear a bhí mar bhainisteoir acu ar an lá sin agus bhí ins na fir ionaid, eisean an fear taobh líne agus réiteoir aitheanta as an Chonlán féin, sin Brian, Jimmy White agus, bhuel, fear, réiteoir den scoith a bhí ann agus anois tá sé mar chuid de fhoireann Eoin McFeely an réiteoir atá ann inniu. Bhuel anois tá Naomh Adhamhnáin amach arís ar pháirc na himeartha agus na gártha molta tugtha dóibh siúd ón slua agus ní fheicfidh aon athrú ach oiread déanta ag Rory Kavanagh ag an mbriseadh. Bhuel, 30 nóiméad peile os ár gcomhair mar sin go bhfeicfidh muid cé a gheobhas greim ar chorn an Dr Maguire. agus a bheith ina gcuraidh ar Dhún na nGall do 2021. An mbeidh Naomh Adhamhnáin ag tabhairt a gcúigiú craobh leo faoi cheann scríbe, nó an dtabharfaidh Naomh Conaill a dtríú cheann as a chéile agus a séú ceann ar fad? Feicfidh muid linn céard a tharlós. Tá Naomh Adhamhnáin 1-3 i gcoinne 0-3 chun tosaigh agus Leo McLoone a fuair an scór deireanach don chéad leath ansin. Feiceann sibh taobh thiar den réiteoir Enda McFeely agus an-chuid ceannaireacht ag teastáil freisin ó Naomh Conaill ach tá go leor ceannairí amuigh ar an bpáirc nuair a smaoiníonn tú ar Anthony Thompson agus Eoin Wade agus Marty Boyle déanta agus feicthe uilig acu cheana ag an leibhéal seo. Ach 3 phointe i bhfarasbarr mar sin agus an liathróid caite in airde ag Enda Feely agus gnóite go hinspioráideach b'fhéidir ag an gcaiptín Ciarán Thompson agus, bhuel, bhí sé chun an chic saor sin a thógáil ón spota mícheart, caithfidh sé dul siar cúpla céim ach sin sárghabháil ón gcaiptín luath sa darna leath. Agus anois chuile dhuine beo tarraingthe siar ag Naomh Adhamhnáin agus seo chugainn Ethan O'Donnell. Kevin McGettigan anois an modh díreach isteach i dtreo McGuinness ar imeall na cearnóige ach tá an ceann sin briste síos i dtreo Doherty ach an liathróid láimhseáilte ansin agus cic saor amach go Naomh Adhamhnáin. Siar chomh fada leis an gcúl báire Patton agus anois Peter Devine. Agus freisin nuair a bheas an clog sin ag druidim i dtreo 60 nóiméad ag brath ar cé den dá fhoireann a bheas chun tosaigh, ní bheidh de dhíth nó de chuspóir acu ach seilbh a choinneáil agus is dóigh liom gurb in rud a fheicfeas muid ach feicfidh muid cén chuma a bheas ar an chlár scóir nuair a bheas b'fhéidir 57, 58 nóiméad caite. Caolan Ward. Agus pas nach raibh thar mholadh beirte agus d'éalaigh sé thimpeall ar chuile dhuine agus seans ag Marty Boyle an ceann sin a phiocadh suas. An-ghar don taobhlíne ansin agus bhí an liathróid imithe amach dar leis an maor líne. Tá Seán McVeigh ó Naomh Adhamhnáin síos anseo gortaithe agus a lámha ar a ghlúin is cosúil. Níl a fhios agam arbh é gur ndearnadh cor coise air nó ar thit sé de thaisme. Ach, bhuel, níor mhaith leo é a chailliúint agus tá an chuma ar an scéal go bhfuil sé thar a bheith gortaithe. Anois, níl fhios agam an bhfaca aon de na fir taobhlíne é nó aon de na maoir, ach sin an réiteoir atá ag amharc air anois agus níor mhaith leat a smaoineamh go mbeadh rud éigin ró-dáiríre cearr leis. Sin é Seán McVeigh atá thíos, fear a bhí ar an bhfoireann a ghnóthaigh go deireadh do Naomh Adhamhnáin i 2014 agus mar a bhí mé ag tagairt dó, a bhí buacach leis na hiománaithe seachtain ó shin. Nach breá an rud é dhá chraobh an chontae a chur droim le droim in imeacht seachtaine, rud nach dtarlaíonn rómhinic. Just ag tús an chluiche anseo chonaic muid na Gleanntaí ag úsáid plean A, é a chaitheamh isteach, route one mar a bheirtear air sa Bhéarla agus, bhuel, bhí sé iontach cóngarach d'oibriú ach amháin gur leag an t-imreoir an liathróid agus é ar an talamh agus i gcónaí agus tú sa seomra feistis ag leath ama i gcluiche mar seo atá chomh cóngarach, sé an rud is fearr ná faigh an chéad scór den darna leath agus tabharfaidh sé sin muinín agus ardú meanman duit. So tá sin ag dul a bheith suimiúil, cé a fhaigheann an chéad scór den darna leath seo. Bhuel, Naomh Adhamhnáin ag déanamh. Aimsithe tríd an mbearna anseo le McVeigh agus ar ais ar a sheanléim théis a bheith sínte an-ghar don líne cúil ansin agus tá an liathróid imithe amach. Ach is cic ceathracha 5 is dóigh liom a bheas ann do Naomh Adhamhnáin. Leathbhomaite ó shin shíl muid go raibh Seán Mac an Bheatha ar shiúl. Caithfidh go raibh míorúilt a tharla ansin san uisce naofa Uisce draíochtúil, sea. atá ar an taobh seo tíre ón tobar dún atá giota amuigh ón bhóthar ón taobh seo, ón áit seo. Shíl mé go raibh an t-ádh ar McVeigh. Shíl mé gur chaith sé an liathróid sin i dtreo chosa Kevin McGettigan ach tá an cic 5 mhéadar agus dhá scór bronnta air agus tá imreoir eile de chuid Naomh Adhamhnáin thíos agus sin é Peter McEniff. Agus an chóir leighis istigh faoi dhó luath sa darna leath seo do fhoireann Leitir Ceanainn. Agus Rory Kavanagh ag caitheamh súil ghéar ar chúrsaí ach fós féin níl aon scór feicthe againn sa darna leath. Tá deis b'fhéidir ag Seán Patton atá tagtha chun cinn chun an cic ceathracha 5 seo a ghlacadh. Bhain sé triail as iarracht sa chéad leath ach sciorr sé agus é i mbun ciceála. Feicfidh muid cén chaoi a n-éireoidh leis an babhta seo agus McEniff cineál bacach ach sin é Patton. Bhuail sé an ceann sin go paiteanta as sin scór iontach ar fad, go háirithe an t-am seo bliana ó Seán Patton, cheithre phointe idir na foirne. Yeah, tábhachtach agus suntasach go raibh siad ábalta sin a dhéanamh mar thosaigh na Gleanntaí go maith anseo sa darna leath. Agus, bhuel, ghlac sé a chuid ama, cuireann sé thar an trasnán é agus anois tá ceithre chúilín idir an dá fhoireann. Agus shílfeá an farasbarr sin atá acu, trí chúilíní, sílimse go nglacfaidh sé do Naomh Conaill cúl a fháil in áit. Ní dóigh liom go bhfuil an cumas acu thar an líne cosanta seo atá Naomh Adhamhnáin é a fháil, an farasbarr sin a mhaolú le pointí amháin. Sílimse go gcaithfidh siad cúl a fháil. Seilbh ar ais le Naomh Adhamhnáin a bhuíochas droch-chic amach ó Stephen McGrath. Agus ar an bpointe bhí an seilbh ag Naomh Adhamhnáin ceathracha 5 méadar ó chúl Naomh Conaill a shocraigh siad an liathróid a chiceáil siar agus féach anois tá sé ar ais leis an gcúl báire Seán Patton. Mulgrew. Ach arís an bhéim ansin ar Devine an liathróid sin a ghnóthachtáil mar bhí brú air agus tá Devine imithe chun talúna agus an ceann sin mall go maith. Siod é Caolan Ward ag dul chun cinn go húdarásach. Tá sé seo go maith. Tá seans acu anseo le Tobin agus tá an ceann sin seolta go hiontach thar an trasnán ansin ag Kieran Tobin. Sárscór do Naomh Adhamhnáin. Yeah, agus rinne an réiteoir an rud ceart ansin. Thug sé an buntáiste. Tá's agam go raibh lucht tacaíochta Naomh Adhamhnáin ag scairteadh agus ag rá stop an imirt mar tá rud éigin i ndiaidh tarlú ach tá an réiteoir ag déanamh an rud ciallmhar. Sílimse go dtiocfadh le Charlie McGuinness bheith i dtrioblóid anseo mar gheall ar an rud a tharla ansin ach déanann an réiteoir an rud ceart. D'imir sé an buntáiste. Lig siad an imirt dul ar aghaidh agus fuair siad an cúilín sin agus cúilín den scoith a bhí ann. Just seo é arís agus é chun tosaigh díreach tá sé an iontach iontach mall. Ní dóigh liom ach go bhfuil, yeah, tá an rud ceart déanta ag an réiteoir. Ní raibh sé chomh holc sin go fírinneach ach ní stopann sé an sruth na peile mar uaireanta you know i peil Ghaelach thig le cic saor a bheith bronnta ort a bheith ina míbhuntáiste mar stopann sé an imirt. McGuinness anois tagtha amach go lár na páirce mar tuigeann sé go gcaithfidh Naomh Conaill seilbh a ghnóthachtáil ach tá cheana féin níos mó gearradh san imirt agus níos mó le feiceáil ón dá thaobh, é níos fíochmhaire ná mar a bhí agus seo chugainn Anthony Thompson den chéad uair sa gcluiche ar ruathar ag dul chun cinn. Pasáilte amach aige siúd chomh fada le McCloone agus McCloone faoi bhrú ach tarraingthe síos, cic saor isteach atá do Naomh Conaill agus géarghá acu le scór. Yeah, an ceart agat. Díreach, just sílimse féin ag an phointe deireanach go raibh barraíocht acu, just díreach ansin, sílimse gurb é Conchúr Ó Domhnaill a thagann isteach agus a dhéanann an calaois, just díreach anseo agus cuireann sé chun talún agus an ceart ag an réiteoir an calaois a ghéilleadh ansin. Príomhscórálaí sa chraobh ar an bpáirc, Charles McGuinness ar thóir a chéad scór sa gcluiche ceannais inniu. Ag súil go gcuirfeadh an ceann seo isteach ach míchruinn agus bhí deis aige, níor thapaigh sé an deis agus sin an chéad cheann curtha amú inniu ag Naomh Conaill. Yeah, bhuel tá an ceart ag lucht bainistíochta Naomh Conaill cúpla athrú a dhéanamh díreach ag an am seo mar tá géarghá dó go fírinneach agus tá sé suntasach go bhfuil sé ag tarlú ar an líne chun tosaigh, go háirithe ar an sciathán sin. Níl mórán ag tarlú go fírinneach agus níl siad ag déanamh aon dul chun cinn in éadan lucht cosanta Naomh Adhamhnáin. Tá Brendan McDyer agus Keelan McGill tagtha isteach, Marty Boyle agus Kieran Gallagher imithe den pháirc agus marc breá láidir tógtha ansin ag an captaen Niall O'Donnell agus ag iarraidh éalú thimpeall ar Eunan Doherty. Agus tá Ultan Doherty thíos sínte do Naomh Conaill ach an seilbh le Naomh Adhamhnáin. Cóir leighis tagtha isteach. Seo é McVeigh trasna na páirce chomh fada le Aaron Deeney. Agus fear breise ag Naomh Adhamhnáin i láthair na huaire toisc Ultan Doherty a bheith thíos agus tuigeann Dara Mulgrew é sin. Ó, cén fáth nach ndeachaigh Mulgrew ar ais ach nach 'spáin Thompson taithí na mblianta chun an tseilbh a ghnóthachtáil ar ais. Odhrán Doherty chun cinn ach an díshealbhú déanta ag Naomh Adhamhnáin ach an tseilbh gnóite ar ais ag Naomh Conaill agus anois imreoir sínte agus tá sé seo níos cosúla le cluiche craoibhe peile anois. Tá an ceart agat anois mar faigheann Naomh Adhamhnáin boladh an bhua mar a déarfá ag an phointe seo agus tá siad ag imirt iontach mí-ádhúil ach díshealbhú den scoith. Dhá dhíshealbhú den scoith ansin just díreach ansin yeah táimid ag amharc ar an chalaois ansin a bhí déanta ag Shane O'Donnell agus bhuel tá an dromchlár giota sleamhain ansin agus caideáiltear leis chun talaimh agus anois tá seans ag Kieran Thompson. Sé an chuma go mbeidh Ultan Doherty an pháirc a fhágáil. Tá Dermot Molloy is dóigh liom ag fáil faoi réir le theacht isteach ach gach rud ag brath ar an gcic saor seo ó Ciarán Thompson. Péire de phointí óna láimh faighte aige ins an chéad leath. Seo ceann ceathracha 7 méadar amach ón gcúl. Sciorr Thompson freisin agus é i mbun ciceála agus tá an tseilbh gnóite ar ais anseo ag Pádraig McGettigan agus feall déanta ansin ag Eunan Doherty ar Phádraig McGettigan agus, bhuel, croitheadh bainte as McGettigan agus cárta buí, táim cinnte, ag teacht anseo. Yeah, bhuel, McGettigan, cén fáth a bhfuil sé ar líne lánchúil dá fhoireann agus é sásta dul amach agus, yeah, sé Eunan Doherty. Darna buí, sea. Yeah, sin é go díreach, yeah. Níl aon amhras gur cárta buí é sin mar déarfainn go bhfuil rud éigin ag tarlú amuigh ansin mar gheall ar rud éigin b'fhéidir a dúirt Ciarán Tóibín leis agus é ar a bhealach den pháirc. Agus anois Odhrán Doherty ag dul i ngleic leis fosta agus nuair a bhíonn tú ag pleanáil don chluiche, ní thig leat bheith ag pleanáil don rud a chuirimid scéal an chluiche air agus uaireanta tarlaíonn rudaí i rith an chluiche a chuireann cor i gcinniúint an dá fhoireann agus díreach ó thús an chluiche seo, cé gurb iad Naomh Adhamhnáin na madraí lathaí sa chluiche seo agus gurb iad na Gleanntaí ré na gcoitiantachta, Bhí na Gleanntaithe iontach malltriallach ins an cur chuige a bhí acu ó thús an chluiche. Ní raibh siad ábalta dul fríd agus b'fhéidir fiú seans cúl a fháil agus an scór atá ar anois ar an teilifís againn, tá sé tuillte ag Naomh Adhamhnáin. An chuma ar an scéal go bhfuil siad ag dul a bhuachaint an cluiche seo. Sea, tá Dermot Molloy istigh in ionad Ultan Doherty do Naomh Conaill ach fear breise anois é seo go Ceann Scríbe ag Naomh Adhamhnáin. 20 nóiméad fágtha sa gcluiche. Agus Eunan Doherty curtha den pháirc, dhá chárta buí. Agus is dóigh, nuair atá cárta buí bronnta ort sa chéad leath, caithfidh tú a bheith chomh cúramach agus bhí an cárta buí sin tuillte. Agus, bhuel, bóthar fada os comhair Naomh Conaill má tá siad chun an tríú chraobh as a chéile a thabhairt leo anois anseo san Eallach Féith. Ach nuair atá an cárta buí agat, ní gá duit an dornán a chaitheamh isteach ar dhuine atá i seilbh na liathróide. Caithfidh tú bheith iontach cúramach sa. sa taicle agus sa chalaois, a bheith iontach iontach cúramach mar cuirfidh sé cor i gcinniúint sin is níl is dóigh go mbeidh mórán seans ag na Gleanntaí anois an cluiche seo a bhuachaint mar gheall ar seo. Mulgrew go dtí Dowling agus clisteacht ansin ó Mulgrew leis an gcoisíocht. Ruathar maith ó Dara Mulgrew, soncín beag ó Ethan O'Donnell a chuir srian air an liathróid a chiceáil chun cinn. Tá an bhuntáiste leis agus anois tá an fheadóg séidte ag an réiteoir. Sár-imirt ansin ó Dara Mulgrew. Yeah, rudaí beaga mar seo atá ag dul i gceart acu. Ach díreach anseo, shíl mé féin díreach ag an bpointe seo go ndearna Ethan O'Donnell calaois. Ach cén fáth a bhfuil siad ag argóint leis an réiteoir? Tá a fhios ag gach duine gur sin calaois ó Jack McCalloway, gan aon amhras, agus anois seans iontach acu sé chúilíní a chur idir na foirne. Pádraig McGettigan ar thóir a chéad scór inniu. Chruthaigh sé an chéad scór den chluiche do McGeehan. Agus anois tá sé théis an ceann sin a chur amú agus é ag súil nach mbeidh sé ag cuimhniú ar an gcic sin nuair a bheas an cluiche seo thart. Sin drochcheann. Má chailleann siad an cluiche seo beidh siad ag amharc ar an cluiche ar an nóiméad sin mar pointe tiontaithe agus má tá ciall ag Naomh Conaill feicfidh siad ok seo an nóiméad a thosaíonn an teacht ar ais ach ní dóigh liom go bhfuil aon ceacht foghlamtha acu. Tobin go dtí O'Donnell. Niall O'Donnell. Agus tá an ceann sin buailte go hálainn ag Niall O'Donnell ach ag tíocht arís ó bhotún. An darna pointe ag Niall O'Donnell agus tá bearna mór anois idir na foirne. Amharc air nuair a fhaigheann sé an liathróid. An bhfuil fhios agat an preabadh beag sin? Tugann sé sin giota ama dó, cuireann sé ar a chothromaíocht é agus tugann sé giota ama dó, dallamullóg ar an chéile comhrac agus tugann sé an t-am dó é a chur thar an trasnán. Agus sin an cineál nós a bhíonn ag na tosaithe is fearr, just giota ama agus seans dóibh an liathróid a chur thar an trasnán. Tógtha go hiontach san aer ansin ag Jack McElwee agus an chic saor tógtha sciobtha aige théis an marc go dtí Molloy. A chuid taithí ag teastáil anois ó Naomh Conaill. Sin é Doherty agus Odhrán Doherty agus an liathróid coinnithe istigh agus pioctha suas ansin ag Caolan Ward agus bhí deis ag Naomh Conaill, ní raibh siad in ann leas a bhaint as agus seo chugainn Caolan Ward ag tíocht amach agus sodar faoi. Seo ruathar láidir ó Ward. An pas isteach sa lár anseo chomh fada le McGettigan agus tugann sé gualainn do Kevin McGettigan. Agus an comhimirt go hálainn anseo ó Naomh Adhamhnáin go dtí Tobin, ar ais go dtí McGeehan. O'Donnell trasna na páirce, sin é Conor O'Donnell, scór an chluiche a bheadh anseo agus scór an chluiche atá ann do Conor O'Donnell. Comhimirt iontach agus anois tá 7 bpointe idir na foirne. Agus nuair atá tú fear chun tosaigh thig leat rudaí mar sin a dhéanamh. Seo cúilín foirne den scoith, cúilín an chluiche go dtí seo mar bhí beagnach gach duine ar an fhoireann páirteach leis. Agus lena cheart a thabhairt do Naomh Adhamhnáin, tá siad ag brú suas ar chic amach Stephen McGrath agus is dóigh nuair atá fear breise agat, sin iad na teaicticí ceart. Deacair a chreidbheáil nach bhfuil ach 3 chúilíní faighte ag Naomh Conaill agus 3 cheathrú den chluiche imrithe againn ag an phointe seo. Sea, agus an 3 cinn sin uilig ag tíocht sa chéad leath, rud a chiallaíonn go bhfuil ceathrú uaire caite sa darna leath beagnach, níl aon scór faighte ag imreoirí na nGleannta. An dtiocfaidh athrú air sin le McGettigan, ach ní thiocfaidh, de bharr, is dóichí, gach a bhí le cloisteáil ón slua sa seastán. Agus scór amháin faighte acu sa chéad cheathrú den chluiche fosta, ó chic saor. So sin na staitisticí agus nuair a amharcann tú ar na staitisticí sin, tá sé iontach. iontach furast a fheiceáil cén fáth a bhfuil Naomh Adhamhnáin an oiread sin chun tosaigh. Agus nuair a smaoiníonn tú freisin ó thaobh Naomh Adhamhnáin, taobh amuigh de chic 45 Seán Patton, tháinig an 1-6 eile ón imirt agus b'fhéidir go dtiocfaidh tuilleadh. McGettigan, fear atá imithe i bhfeidhm orm inniu, agus McGettigan le scór den chéad scoth théis dom é a mholadh! Nach bhfuil sé sin go hiontach? Yeah, tá McGettigan ag imirt go han-mhaith anois agus cé nach bhfuair sé scóranna sa chéad leath, bhí sé páirteach in gach rud a bhí maith do Naomh Adhamhnáin agus anois muidinne ag tarraingt ar an darna briseadh uisce, bhuel, nárbh iontach an ceathrú seo do Naomh Adhamhnáin. 5 cinn de phointí gan fhreagra. Pádraig McGettigan leis an ceann is deireanaí do Naomh Adhamhnáin. Agus i ndáiríre, cúpla ceann ag tíocht ó bhotún de chuid Stephen McGrath freisin. Ach mar a bhí tú ag tagairt dó, Jarlath, tá céard é, 1, 8 in aghaidh 3 phointe, 8 bpointe idir na foirne agus, ar ndóigh, Eunan Doherty imithe den pháirc ar chárta dearg. Deacair aon bhealach a fheiceáil ar ais do Naomh Conaill ag an staid seo. Yeah, tá an ceart agat agus, I mean, nuair a tháinig mé go dtí an áit seo inniu, go dtí an staid, gach duine ar labhair mé leo agus nuair a chuir mé an cheist orthu, cé atá ag dul a bhuachaint an cluiche seo, bhí freagra amháin ag gach duine acu, ach Naomh Gleanntaí, na Gleanntaí, tá Naomh Conaill i bhfad ró-láidir, tá i bhfad a bharraíocht taithí faighte acu agus tá sé deacair a chreidbheáil go bhfuil na madraí lathaí an oiread sin seo chun tosaigh agus fear sa bhreis acu. Agus má amharcann tú ar an scór anois, ní fheicimse aon bealach ar ais ó Naomh Conaill mar ní fhaca muid iad ach amháin in splancanna. Ní fhaca muid, you know, chonaic muid Thompson, McCloone, Anthony Thompson ag dul chun tosaigh, tá sé de chumas acu sin a dhéanamh ach ní fhaca muid go leor é. Agus go fírinneach, lucht bainistíochta Rory Kavanagh, sílimse go bhfuil a chuid obair bhaile déanta aige ar Naomh Conaill. Bhí sé ábalta a oibriú amach cá háit a raibh na láidreachtaí a bhí ag Naomh Conaill a bheith ag obair air agus bhí plean ag Naomh Adhamhnáin orthu agus glacann, caithfidh an plean a bheith éifeachtach agus caithfidh gach imreoir a bheith páirteach sa phlean agus a cheannach isteach sa phlean, rud sin atá tarlaithe agus sin an fáth mar nach raibh na tosaithe de chuid Naomh Conaill ábalta feidhmniú inniu agus go fírinneach gach rud atá feicthe againn inniu tá sé tuillte ag Naomh Adhamhnáin. Ionadaí eile déanta ag Naomh Conaill, tá Nathan Byrne tagtha isteach in ionad Owen Wade agus is cinnte go mbeidh leathshúil ar an gclog ag Naomh Adhamhnáin as seo go Ceann Scríbe agus an tseilbh ag an bhfear ceart Shane O'Donnell. Tá ceannairí i ngach áit ar an bpáirc do Naomh Adhamhnáin inniu. Tá a dheartháir Conor imithe chun cinn ach an liathróid ag dul siar agus anois ar ais le Shane O'Donnell. Agus an iontach mar dhíshealbhú déanta ansin ag Charlie McGuinness ach an tseilbh caillte aige mí-ádh ceart ansin ar McGuinness. Ach. Sin é Anthony Thompson. Agus an ghualainn faighte aige ó Niall O'Donnell agus an díshealbhú de bharr Niall O'Donnell agus seo chugainn Naomh Adhamhnáin anois agus seans acu sa lár anseo le McEneff. Éalaíonn sé ó iarracht Brendan McDyer greamú a dhéanamh air agus McEneff imithe chun talún ach is dóigh an rud is tábhachtaí ó thaobh Naomh Adhamhnáin de ná gur éirigh leo an tseilbh a ghnóthachtáil ar ais agus nuair nach bhfuil seilbh ag Naomh Conaill ní féidir leo scóráil. Caolan Ward trasna na páirce go dtí Niall O'Donnell atá i ngach áit ins an darna leath seo. Agus tarraingthe síos go míthrócaireach ansin ag Jack McKelvey agus cárta buí eile ag tíocht anseo do Naomh Conaill agus an frustrachas ag cur as dóibh anois. Sin an focal, frustrachas anois ar Naomh Conaill. Tá 'fhios acu go bhfuil an rud caillte acu agus ní féidir leo rud ar bith a dhéanamh faoi dúshlán seo a bhí ag Naomh Adhamhnáin a bhí níos éifeachtaí agus níos eacnamaíciúla ná mar a bhí siadsan agus seo cárta buí eile ag Jack McAlwee. Nó b'fhéidir dubh, cá bhfios? An ceart agat, yeah, ní chuirfeadh sé leath iontais orm. Agus an bhfuil cárta dubh ag tíocht? Is dóigh liom go bhfuil, an réiteoir. Níl, buí. Bhuel, is agat, bhí fhios agam gur cárta buí ann mar bhí sé ag caint leis. Nuair nach, nuair nach mbíonn sé ag caint leat, tá fhios agat go bhfuil cárta de, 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 de dubh nó dearg ag dul a fháil duit mar tá sé ag rá leat, má, más maith leat fanacht ar an pháirc seo, caithfidh tú seo, siúd agus eile a dhéanamh. Ionadaí anois tagtha isteach do Naomh Adhamhnáin, sin é Eamon Doherty, eisean istigh in ionad Aaron Deeney. Agus tá Eoin McGeehan imithe freisin agus tá Conor O'Donnell Junior, mar a thugann siad air, Duck, Conor Duck O'Donnell tagtha isteach freisin do Naomh Adhamhnáin don 12 nóiméad deireanach den chluiche. Ach iad go hiomlán i gceannas ar chuile shórt i láthair na huaire, Naomh Adhamhnáin údarásach fud fad na páirce, ag déanamh na cinnithe cearta, go háirithe ins an darna leath seo. Sin é Eamon Doherty an t-ionadaí. 12 nóiméad fágtha agus is dóigh liom gur fada an 12 nóiméad a bheas inti do Naomh Conaill. Conor O'Donnell ar ais go dtí Keeley. Agus, bhuel, fuair Niall O'Donnell buille trom théis dó pas a thabhairt uaidh ansin agus tá sé sínte ar an talamh agus rud eicínt ag rá liom go bhféadfadh duine eicínt eile ó Naomh Conaill a bheith ag siúl roimh dheireadh na himeartha. Sin é Conor O'Donnell sinsear. Sé tí an liathróid sin a chiceáil trasna, níor bhac sé sin a dhéanamh. Eamon Doherty streachailte ansin go seafóideach, cic saor eile géillte ag Naomh Conaill. Yeah, sin Jack McCalloway arís a dhéanamh an calaois sin agus seans eile iontach anois do Naomh Adhamhnáin ochtar a chur idir an dá fhoireann agus, bhuel, naonúr a chur idir an dá fhoireann. Sin deacair a chreidbheáil nuair a smaoiníonn tú an oiread agus a bhí na Gleanntaí mar aon agat iontach do thús an chluiche seo. Tá 'fhios againn go bhfuil triúr nó ceathrar de sheanfhondúirí na nGleanntaí amuigh mar gheall ar ghortú. Gan amhras beidh siad ar ais ar an bhliain seo chugainn. Is foireann iontach iad, foireann a bhfuil an-chumas acu ach inniu níorbh é seo an lá s'acu díreach ó thús an chluiche. Siod é McGettigan a fuair pointe gleoite ins an darna leath ach níor éirigh leis an babhta sin. Stephen McGrath á ghabháil sin go héasca ar ais go dtí Jason Campbell. McGrath. Amach go dtí Anthony Thompson. McCloone. Bhuel, shíl an bheirt sin go raibh siad chun craobh eile a ghnóthachtáil inniu ach ag an staid seo den chluiche, ní dóigh liom go mbeidh, ach cá bhfios? Fós ag McCloone, iontach ar fad agus anois seo chugainn Molloy. Caithfidh siad cúl a fháil fiú amháin ach an ceann sin buailte fíorscaoilte ar fad ó Dermot Molloy agus scaoilfidh Caolan Ward amach leis an gceann sin. Yeah, tá sin mar cineál eiseamláir den lá a bhí ag na Gleanntaí. Ní raibh aon cheannasaíocht acu i measc na dtosaithe. Ní raibh aon duine acu sásta dul i ngleic leis an chluiche, an liathróid a fháil, dul trasna thart ar chúpla fear agus é a chur thar an trasnán. Agus tá 'fhios ag Naomh Adhamhnáin ansin agus an cluiche a d'imir siadsan, bhuel, tá sé go hiontach, caithfidh mé, ar an fhrithionsaí, pas, an tseilbh a choinneáil ar an liathróid, malltriallach agus dul chun tosaigh agus é a chríochnú le scór agus an bua seo tuillte acu go huile is go hiomlán. Agus arís seo chugainn Conor O'Donnell ag treabhadh leis chun tosaigh go húdarásach. Pas láimhe deas uaidh siúd agus trasna na páirce seans ag Kieran Tobin agus an cinneadh ceart déanta ansin ag Kieran Tobin. B'fhéidir go raibh deis aige ar chúl ach an rud stuama ceart a dhéanamh ná a phointe a thógáil, an darna ceann aige féin inniu. Pas iontach ansin uaidh ó Conor O'Donnell agus just tugann sé go leor ama dó é a chur thar an trasnán. An rud ceart a dhéanamh ag an am seo den chluiche, é a chur thar an trasnán. Bhuel, an liathróid coinnithe istigh ceart go leor ag Nathan Byrne ach díreach isteach chomh fada le Shane O'Donnell agus bhí fadhbanna ar feadh an chluiche ag Naomh Conaill óna gcuid ciceanna amach féin ag tabhairt seilbh ar ais go Naomh Adhamhnáin. Shane agus Niall, an-chomhimirt idir an bheirt acu sin inniu, caithfidh mé a rá. Bhí cluiche den scoith ag Shane O'Donnell, caithfidh mé a rá. Trasna na páirce go dtí an deartháir eile, Conor O'Donnell. An duine is sine den triúr. Agus siod é an leaidín sa lár, Niall O'Donnell agus an caiptín. Agus an mbeidh sé ag fáil greim ar Chorn an Dr Maguire faoi cheann scríbe, an chuma air i láthair na huaire go mbeidh. Ach fanann Naomh Conaill ag troid go dtí an dé deiridh ach i ndáiríre tá cuma an-láidir ar Naomh Adhamhnáin i láthair na huaire. Eamon Doherty amach chomh fada le McGettigan. Ag iarraidh éalú thimpeall ar Nathan Byrne agus é sin déanta ag McGettigan agus é ar an ndeasóg an babhta seo ach an ceann sin chun beagnach fanacht istigh. Ní dóigh liom go bhfuil sé ar fóraoil fiú amháin. Jack McKelvey á bhualadh sin chun tosaigh chomh fada le Ciarán Thompson. B'fhéidir nach bhfaca muid dóthain dó ins an darna leath seo ar son Naomh Conaill. Cor coise déanta ansin ar Chiarán Thompson agus cárta buí eile ag tíocht anseo go Naomh Adhamhnáin. Thompson ag iarraidh leanacht ar aghaidh leis an aicsean ach tá roinnt sonraí le déanamh ag an réiteoir i dtosach báire. Tá an ceart agat agus bhí fhios aige is dóiche go raibh an réiteoir ag dul an cluiche a stopadh chun fear a chur isteach sa leabhar ach is cuma go fírinneach ag an phointe seo. Níl ach 18 mbomaite fágtha agus tá 9 gcúilín idir an dá fhoireann agus seo mar a dhéanann is Seán McGettigan réidh le dul ar an pháirc do Naomh Adhamhnáin. Cárta buí faighte ansin ag Conor O'Donnell agus tá Seán McGettigan tagtha isteach in ionad Kevin Keeley freisin do Naomh Adhamhnáin don cúpla nóiméad deireanach. Seo an chúis gur bronnadh an chárta air. Níl sé cinnte nach bhféadfadh Ciarán Thompson dul níos faide. Anois an ceann sin buailte isteach ag Nathan Byrne i dtreo imeall na cearnóige. Briste síos arís agus Thompson! Agus tá an liathróid sin imithe thar an trasnán an bhfuil ar an talamh. Is dóigh liom go bhfuil. Tá an maor ar tí an bhrat bán a ardú agus pointe atá ann do Naomh Conaill. An chéad scór atá faighte acu ins an dara leath. Yeah, just díreach, bhuel, faigheann sé, téann sé in éadan cosa duine éigin, níl fhios agam cé a fuair é, sílim gurb é fear de chosantóirí Naomh Adhamhnáin, ach ní dóigh liom go rachaidh sé i bhfeidhm go mór mór ar an chluiche seo go fírinneach mar tá sé bainte ó fuair siad an cúl go fírinneach, ní raibh theacht ar ais a dhul a bheith ann do Naomh Conaill. Agus idir an ins na 7 nóiméad atá fágtha againn, ach amháin má tharlaíonn míorúilt, ní dóigh liom go bhfuil Naomh Conaill ag dul a bhuachaint an cluiche seo. Sea, thóg sé 3 nóiméad agus 20 orthu aon scór a fháil ins an darna leath. Anois an modh díreach uilig a bheas ann go deireadh na himeartha. Anthony Thompson an babhta sin le ceann isteach. Anois siod é McGuinness plúchta ag triúr, ceathrar blocáilte síos go hiontach ansin ag Caolan Ward. Agus an liathróid ciceáilte amach ach imithe ar fóraoil. Ar an modh díreach, níl fhios agam cén fáth nach bhfaca muid a mhórán de sa chluiche seo mar ní raibh rud ar bith eile ag tarlú agus just díreach anseo tá imreoir eile de chuid Naomh Adhamhnáin i ndiaidh i ndiaidh dul síos agus tá siad ag impí ar an maor b'fhéidir go bhfaca siad é, go bhfaca sé ach tá níl muintir Naomh Adhamhnáin róshásta leis, cibé a tharla. Tá an réiteoir anois ag caint le Charles McGuinness. Bhí cárta buí aige siúd cheana freisin, mar sin an darna ceann agus cárta dearg agus anois tá Naomh Conaill chun críochnú le 13. Mar bharr ar an donas agus níl, de réir mar atá sé ag dul síos, tá sé i ndiaidh duine éigin eile a chaitheamh chun talaimh. Sea, agus i ndáiríre. Mholfainn dó just imeacht den pháirc nuair a fhaigheann tú an cárta dearg. Agus an bhfuil fhios agat, is fear atá iontach dícheallach é Charlie McGuinness. You know, eisean an chéad duine ag an traenáil, fanfaidh sé i ndiaidh an tseisiúin le cinnte go bhfuil sé ag cur snas ar a chuid imeartha. Ach uaireanta just ní oibríonn sé agus mar gheall ar go raibh plean a bhí iontach éifeachtach ag Naomh Adhamhnáin air, bhuel tá an-chuid frustrachas air agus bhuel ní cháinfinn dó mar gheall ar sin mar uaireanta just tarlaíonn na rudaí sin i gcluichí. Sea, sin é sa lár ansin é. Agus drochlá ceart. Bhuel, tá sé féin ag rá go bhfuair sé uillinn sa phost rud eicínt ach, bhuel, ní fhaca aon duine é. Ach mar sin, Naomh Conaill ag críochnú le 13 toisc Eunan Doherty agus Charles McGuinness a bheith curtha den pháirc. Agus bhí barúil agam go mbeadh duine eicínt eile ag siúl roimh dheireadh na himeartha agus ní raibh dul amú orm, cé nach maith liom é sin a rá. Bhuel, níos measa ná an ponc sa phost, an chaint a bhíonn ag dul ar aghaidh idir na himreoirí ins na cluichí seo agus cuireann sé isteach ar dhaoine. Níl mé a rá, níl fhios agam, ach in gach cluiche. Tarlaíonn sé, b'fhéidir just rud éigin atá gontach agus tú ag imirt san pháirc nó nuair go bhfuil rudaí ag tarlú duit, just cuireann sé isteach ort. Cic saor eile mar sin bronnta ar Naomh Adhamhnáin. Díreach ansin feall déanta ar Eamon Doherty. Ceann sin buartha chun cinn agus anois seo é McEneff. Is an ceann sin buailte ar chlé ó Conor O'Donnell ach díreach imithe ar chlé agus ar fóraoil uaidh siúd. Yeah, agus is cuma go fírinneach ag an phointe seo cé acu a chuireann sé thar an trasnán nó ná. Sé an rud is tábhachtaí ná just an clog a rith síos go dtí deireadh an chluiche. Agus cic amach eile de chuid Naomh Conaill gnóthaithe ag Naomh Adhamhnáin agus ag Eoin Dowling agus ba bhreá leis féin b'fhéidir scór a fháil ar ais go dtí Tobin agus anois Dowling agus arís gairid isteach i lámha an chúlbáire Stephen McGrath agus Anthony Thompson á bhualadh sin amach ach arís seilbh tugtha uathu chomh minic ins an darna leath, rud nach dtarlaíonn rómhinic agus ar deireadh O'Donnell agus Niall O'Donnell á chur sin amú. Bhuel, is cuma ag an phointe seo, tá cineál struchtúr an chluiche caillte agus just tá an cluiche ag rith amach go dtí lán am agus beidh an dá fhoireann ag iarraidh an fheadóg deiridh seo a chloisteáil. Naomh Adhamhnáin, uimhir 19, Anthony Gallagher, ar an áit uimhir 18, Peter McEneff. Anthony Gallagher anois ag tíocht isteach don cúpla nóiméad deireanach in ionad Peter McEneff. Agus, bhuel, is féidir leat an binse a fholmhú ag an bpointe seo más Rory Kavanagh thú agus deis a thabhairt do na himreoirí a thraenáil go dian ar feadh an tséasúir. Yeah, agus sílimse go dtéann siad ar aghaidh le buaiteoirí Thír Eoghain le bualadh leo ins an chéad bhabhta de Chraobh Uladh agus tá sin ag dul a bheith iontach suimiúil fosta, Droim Mór agus, bhuel, an dá fhoireann, beidh siad ag déanamh nuair a smaoiníonn tú i nDoire, Tá curaidh úra againn fosta inniu, tá mé i ndiaidh cloisteáil, tá an Gleann i ndiaidh an lámh in uachtar a fháil thar Sleacht Néill. Agus tá sé sláintiúil do chontaetha go mbeidh buaiteoirí nua, nó go mbíonn buaiteoirí nua nua a'd i gcraobh an chontae freisin. Rud a tharla, ar ndóigh, i dTír Eoghain agus anseo i nDún na nGall inniu, is cosúil. Briste síos arís agus cé atá ag fanacht ach Shane O'Donnell, mar a bhí ó thús na himeartha, ag piocadh suas na bpíosaí i ngach áit ar fud na páirce. Agus McGettigan ar ais go dtí Devine. Agus Niall O'Donnell siar go dtí an chúl báire Seán Patton. Shane O'Donnell. Agus muid anois isteach sa nóiméad deireanach anseo i bPáirc Sheáin Mhic Cumhaill i mBealach Féich. 3 nóiméad d'am cúitimh atá le fógairt. Agus an ceann sin isteach agus bhfuil seans ar chúl anseo ag Naomh Adhamhnáin pioctha suas ag Jack McElwee. Agus an liathróid curtha trasna na páirce aige siúd chomh fada le Nathan Byrne. Spás cruthaithe anseo ag Odhrán Doherty dó féin. Ach arís, níl fhios a'm, níl ann ach ceist ama go séidtear an fheadóg. Nathan Byrne a bhí ann. Ceann sin trasna na páirce arís agus an tiocfaidh an modh díreach ó Naomh Conaill ag iarraidh b'fhéidir snas a chur ar chlár an scóir ach níl acu ach triúr ar an bpáirc. Duine dóibh ná McCloone agus an liathróid curtha trasna na páirce agus ag teacht amach Caolan Ward. An-imirt mar lánchúlaí ar feadh an chluiche, Caolan Ward. Agus níl siad chun aon chúl a scaoileadh isteach inniu agus anois seo chugainn iad ar an bhfrithionsaí agus is féidir le Niall O'Donnell rud eicínt a chruthú anseo. Fós ag O'Donnell. Agus anois tá an ceann sin buailte go hard arís acu agus thar an trasnán, ceann iontach eile faighte ag an deartháir, Shane O'Donnell. Yeah, agus Shane O'Donnell is é, níl fhios agam raibh tú ag dul an cheist seo a chur ormsa ach maidir le laoch na himeartha, I mean, eisean an duine a bhí in gach áit inniu agus bhí cuid mhór daoine ann fána choinne nuair a smaoiníonn tú Eoin McGeehan a fuair an cúl sin, Padraig McGettigan agus ar ndóigh Niall O'Donnell, Conor O'Donnell, bhí siad go léir sa reicneáil air mar go fírinneach ba taispeántas foirne den scoith anseo inniu ó Naomh Adhamhnáin agus tá siad ag dul a bheith deacair a bhualadh i gCúige Uladh fosta. An ceann sin isteach ó McElwee i dtreo imeall na cearnóige. Níor oibrigh sé dóibh ar feadh an chluiche agus níl sé ag oibriú dóibh in am cúitimh ach an oiread. agus fios ag Naomh Adhamhnáin céard a bhí ag tíocht agus an-mholadh tuillte ag Rory Kavanagh inniu freisin. Tá an ceart agat, an plean a leag sé amach, bhí siad iontach dílis dó, d'fhan siad leis agus chonaic muid iad, sílimse go bhfuil siad níos fiteáilte fosta nuair a amharcann tú ar an dóigh a bhfuil siad ag críochnú, ag dul chun tosaigh, ag rith ar lánluas, cuid mhór roghanna anois mar tá an cluiche i ndiaidh oscailt suas fosta agus mar bharr ar an donas sin Niall O'Donnell a chuir thar an trasnán é agus seo treisceacht go fírinneach. Iontach eile, an tríú ceann inniu ag an gcaptaen Niall O'Donnell agus is é a bheas ag fáil greim ar an gcorn sin i gceann cúpla nóiméad. Agus anois ionadaí eile ag tíocht isteach agus sin é Ronan McGeehan, deartháir le Eoin, ar ndóigh, istigh an nóiméad go leith deireanach. Tá an ceart ag Rory Kavanagh seans a thabhairt do na fir ionaid ach tá sé, caithfidh a rá gur buille iontach marfach é seo do Naomh Conaill nuair a fheiceann tú go bhfuil an bainisteoir fhreasúrach ábalta triail a bhaint as na fir ionaid ins na nóiméadaí deireanacha agus nuair a smaoiníonn tú gur seo cothrom na bliana, 100 bliain ceiliúradh ag na Gleanntaí agus iad sin ag dul fá choinne 3 cinn i ndiaidh a chéile. Beidh sé iontach iontach díomách dó inniu. Nóiméad amháin fágtha mar sin anseo san aicsean agus an liathróid ar ais leis an ionadaí John O'Malley. Jason Campbell ar ais go dtí O'Malley agus Brendan McDyer arís, bhuel, an modh díreach ach caithfidh an modh a bheith níos dírí ná sin, ar ndóigh, ach iad ag imirt gan beirt i láthair na huaire freisin, ar ndóigh, Naomh Conaill. Agus ní bheadh sé éasca inniu le 15 i gcoinne Naomh Adhamhnáin, bhí siad níos fhearr ná an fhreasúra. Agus an bua tuillte acu. Gach rud snasta, ach deacair a chuimhniú, théis 20 nóiméad ní raibh ach pointe amháin an taobh ar chlár an scóir. Ach ó shoin i leith, d'aimsigh Naomh Adhamhnáin 1-10, níor aimsigh Naomh Conaill ach 3 phointe. Agus tádar i mbun ceiliúradh cheana féin ar an dtaobhlíne agus b'fhéidir na deora ag tíocht le cuid acu. Go leor leaids óga ansin nach raibh taithí aon chluiche ceannais ná ceann a ghnóthachtáil fiú. Isteach ansin ó Byrne agus arís an chosaint ó Naomh Adhamhnáin an darna á úsáid acu. Ceann sin ard ó John O'Malley agus tá an t-am caite agus tá sé faighte ansin ag McGettigan nó McGeehan agus cic saor eile. Agus anois tá an fheadóg séidte ag an réiteoir agus is iad Naomh Adhamhnáin na seaimpíní i nDún na nGall do 2021 agus nach raibh sé tuillte go hiomlán acu. Bhí cinnte, Gary, taispeántas den scoith le cuid mhór smacht ar an taispeántas seo. Rinne siad an rud ceart, bhí siad dílis don phlean a leag an bainisteoir amach dóibh agus gan amhras tá sé tuillte go huile is go hiomlán ag Naomh Adhamhnáin. Tá an cúigiú craobh anois gnóite acu, an chéad cheann ó 2014 agus théis briseadh croí i gcluiche ceannais 2015 i gcoinne Naomh Conaill, iad tagtha ar ais arís agus Rory Kavanagh ina laoch. An scór deireanach anseo i bPáirc Sheáin Mhic Cumhaill sa mBealach Féich, Naomh Adhamhnáin 1, 11, Naomh Conaill 0, 4. Fiú amháin Jarlath ag leath am, ní raibh ann ach 3 phointe idir na foirne, 1-3 ag Naomh Adhamhnáin, 0-3 ag Naomh Conaill, ach fuair Naomh Adhamhnáin 6 phointe as a chéile ag tús an darna leath sin. Fuair, agus i rith an 60 nóiméad, ní bhfuair Naomh Conaill ach ceithre chúilín agus nuair a smaoiníonn tú ar an oiread imreoirí iontach maithe atá acu, leithéidí Eoin Wade agus Ethan O'Donnell atá sásta dul suas agus a gcuid scóranna féin a fháil ón chosaint, ní fhaca muid aon de sin inniu. Ní fhaca muid aon den chineál údarás agus a chonaic muid i rith na mbabhtaí cáilithe ó Naomh Conaill nuair a bhí an lár páirceoir go maorga agus go mór chun tosaigh. Ní fhaca muid na cosantóirí mar a bhí siad, Thompson agus Jason Campbell, an dóigh a bhfuil siad iontach compordach ar an liathróid agus gach rud. Ní fhaca muid rud ar bith de sin ach an rud a chonaic muid, chonaic muid foireann a tháinig amach Naomh Adhamhnáin agus a raibh plean acu agus a d'fhan dílis don phlean. agus chomh maith leis sin, a léirigh an cumas a bhí acu go haonarach fosta, go raibh siad ábalta dul agus an fhreagracht a chur ar a gcuid guaillíní féin, daoine óga agus leis an traidisiún a bhí acu, bhí 14 cinn de na craobhacha seo bainte acu cheana féin agus dul amach agus an cluiche seo a bhuachaint. An chreidiúint tuillte ag Naomh Adhamhnáin inniu. Sea, nach iontach anois gur féidir leo aghaidh a thabhairt ar Chraobh Uladh. Agus anois, Niall O'Donnell, an captaen, ag crochadh Corn an Dr Maguire, Naomh Adhamhnáin buacach go 20-21. Sin é mar sin a bhain anseo. agus ó Chill Chainnigh agus ó Dhún na nGall, go gcumhdaí Dia sibh!